Ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц абон Эскимойы бон. Америкаг кондитер Христиан Нельсон ацы адджинаг цӕттӕ кӕнынӕн патент куы райста, уӕдӕй абонмӕ рацыд 100 азӕй фылдӕр. Адӕмон фронт мобилизацигонд цӕрджыты сывӕллӕттӕ уыимӕ Донецкӕй сабитӕн балӕвар кодтой ихын аренӕмӕ балц. Акци бацӕттӕ кодтой «Все для победы», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон проекты фӕлгӕты. Хъӕуы тӕккӕ ххуыс кӕнын алырдыгӕй дӕр, куыд хӕсты чи уыдонӕн, афтӕмӕй немӕ чи сӕ сывӕллӕттӕ, сӕ бинонтӕн, се ппӕтӕн дӕр ӕххуыс хъӕуы, ӕмӕ йыл иумӕ архайӕм, цӕмӕй сӕ цард ӕнцондӕр уа. Сывӕллӕттӕ хъӕлдзӕгӕй арвыстой сӕ рӕстӕг, мадзалы кӕрон сӕм ӕнхъӕлмӕ каст сӕлдӕг. Фембӕлд бацӕттӕ кодтой ихын галуаны разамынд, уыимӕ Снежная королева куыстуаты ӕххуысӕй. Я люблю, когда мы куда-то ездим, этот, знакомиться с новыми друзьями, играть с ними. Это весело, я считаю.